Halo teman-teman, assalamualaikum. Berapa hari ini aku terserang batuk nih, tapi aku punya resep rahasia loh. Ini udah tahu belum resep rahasianya? Udah belum? Ini ada resep. Dedeknya udah tahu belum resep rahasianya? Dedek, kan Dedek belum tahu ternyata. Mau tahu nggak resep rahasianya? Subscribe dulu ya. Aku kasih tahu deh resep obat batuk. Kalau belum subscribe aku tungguin deh. Oke, terima kasih yang udah subscribe. Dan aku kasih tahu ya resep rahasianya. Tunggu ya, jangan kemana-mana. Ini dia resepnya. Resepnya jeruk nipis sama kecap. Sekarang kita peres jeruk nipisnya ke kecap. Aku ngikut sini. Habis. Oke. Diperas dengan jeruk nipis, kita aduk-aduk. Hai. Sekarang saya ingin mengangkat kita ambil air putihnya dulu ya. Buat apa?
Ya elah. Enak ya? Iya, Mas. Habis. Tapi ya semuanya. Tapi ini abu banget kak. Untuk menjauhkan batu, jeruk dan kecap. Segitu dulu ya. Kita sudah